seg At Wasif, i wen-ihda Mass Rabeḥ At Ḥemma, amedyaz-nneɣ ameqqran, yakk i widak i d-ismeḥsisen, wigad iḥemmlen, d wigad ittabaɛen la chaîne YouTube Saɛid n Tirwal. Atan ihi ad yili di lxaṭer-nwen wayen akka ad awen-d-yawi gma-tneɣ Rabeḥ. Ihi, ad nuɣal ar Si Muḥ Umḥend, ad t-irḥem Rebbi. D yiwen umedyaz i ileḥḥun si taddart ur tayeḍ, si temnaḍt ur tayeḍ. D'ailleurs, netta iɛic une vie errante. Ileḥḥu. Ihi, netta isefra-nni akk i d-iqqar zik ur sen-d-ittɛawad ara. U Muḥemmed Belḥanafi, ad t-irḥem Rebbi, mkul mi ad t-id-mlileɣ di la Maison de la Culture, iqqar-iyi-d yiwen umeslay. Ak-iqqar, lukan mačči d Saɛid Bulifa, ad truḥ akk teqbaylit-agi. Axaṭer d netta i d-ireprenin arkelli i yuran isefra n Si Muḥ Umḥend. Yuɣal, nekkini, ulac win ixeddmen isefra, ama d Leqbayel kamel, zik cfiɣ ulac win sɛiɣ taktabt-nni n Si Muḥ Umḥend. Asmi tt-id-yura Mulud Mɛemmri, ad t-irḥem Rebbi, en 1968, Les poèmes de Si Muḥ Umḥend. Illa daɣen-nni Mulud Firawun, daɣen yura-d taktabt ɣef Si Muḥ Umḥend. U lɛebd, yeɛni, ixeddmen isefra, ilaq tazwara akk bac ad yebdu isefra, ad iqqar taktabt n Si Muḥ Umḥend, bac ad iẓer lqaleb-nni isefra, amek i ttwaxdamen, u waṭas ad d-yagem si tektabt-nni. Bla ccek, amedyaz ukan d amusnaw, umedyaz. D amusnaw, yettɛaraḍ ad yissin, axaṭer ur nezmir ad nini kan d amusnaw. Deg ubrid n tmusni. Yeɛni deg ubrid n tmusni, ula d agad i icnan di lweqt-nni, aṭas n wagad i yecnan isefra n Si Muḥ Umḥend. Bla ccek. Ihi, nekkini, taktabt-nni n Si Muḥ Umḥend, ɣriɣ-tt aller-retour, yuɣal, mi k-d-nniɣ, aṭas i d-ugmeɣ si tektabt-nni, ur zemreɣ ad ak-d-iniɣ d acu akk i yeṭṭfen allaɣ-iw, aṭas, c'est le dernier pèlerinage de Si Muḥ Umḥend, asmi iruḥ si Lezzayer almi d Tunes f uḍar. Yebda-d si Lḥerrac, si temdint ur tayeḍ, yewwi-d asefru. Nekkini, mačči d ak-d-ɣreɣ akk isefra-nni i d-yewwi, axaṭer aṭas i yellan, ak-d-ɣreɣ kra seg-sen. Netta déjà ileḥḥu, lqella n lmakla. Lqella n lmakla, netta d asebsi kan i d arfiq-is. Aywa. D asebsi n lkif, d winna i d lqut-is, ad ileḥḥu yessefruy. Almi d-iwweḍ ur Tizi At Ɛica. Tizi n At Ɛica. Tizi At Ɛica, tama-inna Ménerville, yuɣal ikemmel-d f uḍar almi d-iwweḍ ur Burǧ Mnayen. Ur Mnayen. Yuɣal dinna, yeɛya, yuɣal iwwi-d asefru, daɣen dinna di temdint-nni. U lḥal kul tamdint iwwi deg-s asefru. Yenna-yas si Tizi ɣer Mnayel, lmeḥna-w tkemmel, yerẓa-yi usebsi n rrfa. Keffreɣ, ikcem-iyi leǧhel. Lxaṭer-iw ibeddel, qeddmeɣ abrid i leḥfa, almi ncab ayen ṭellil, ifeɛ lɛaqel, lmeḥna tura yettstufa. As-d-alseɣ, si Tizi ɣer Mnayel, lmeḥna-w tkemmel, yerẓa-yi usebsi n rrfa. Keffreɣ, ikcem-iyi leǧhel, lxaṭer-iw ibeddel, qeddmeɣ abrid i leḥfa, almi ncab ayen ṭellil, ifeɛ lɛaqel, lmeḥna tura yettstufa. Yuɣal ad d-yettkemmil, a xuya Saɛid, laẓ, leḥfa, leɛra, iwweḍ daɣen ar Tizi Wezzu, ikemmel-d difficilement, ur d-yessaweḍ ṛṛuḥ almi d Lwad Ɛisi. Asmi d-iwweḍ Lwad Ɛisi, yesɛa dinna yiwen uḥbib-is Qasi. Isem-is Qasi, yesɛa dinna lqahwa di lweqt-nni. Deg yiwen umkan di Lwad Ɛisi, qqaren-as Muṭi. Yuɣal asmi iwala yusa-d Si Muḥ Umḥend, Qasi yefṛeḥ. Iṛuḥ, yesɛa dinna kra n wakraren aksen dinna zdat lqahwa, iddem yiwen izla-t, yenna-yas i tmeṭṭut-is, ass-agi c'est la grande fête. Ad aɣ-d-twejdeḍ imensi, ad d-ruḥen akk irfiqen-nneɣ ad ččen. Yuɣal izweǧ-d imensi, ruḥen-d arkelli irfiqen-nni n Qasi, d Si Muḥ Umḥend, qqimen ṭul n yiḍ ad sen-d-ittawi isefra. Yuɣal almi yečča, yerwa, yuɣal-it-id ṛṛuḥ. Yuɣal yenna-yas amek i d-iwwi asefru. Yenna-yas si Lbilaǧ almi d Muṭi, Lbilaǧ d Tizi Wezzu. Si Lbilaǧ almi d Muṭi, ad nruḥ ad nɛeddi abrid ad nejger Camlal. Mi d-newweḍ ar Lwad Ɛisi, nufa-d din Qasi, yefṛeḥ, yusa-d ras lmal, neɣli-d di lmakla lɛali, aksum d aɣelmi, ibedd ufud ur yettmal. Yeɛfu Rebbi. As-d-ɛawdeɣ, si Lbilaǧ almi d Muṭi, ad nruḥ ad nɛeddi abrid ad nezger Camlal. Mi d-yewweḍ ɣer Lwad Ɛisi, yufa-d din Qasi, yefṛeḥ, yusa-d ras lmal, neɣli-d di lmakla lɛali, aksum d aɣelmi, yebded wufud ur nettmal, axaṭer yella la yettmal. Exactement. Win ad d-ruḥen Fḍar si Lezzayer, lmakla ulac, a xuya Saɛid, twalaḍ. Yuɣal deg-s ṛṛuḥ. Yuɣal deg-s ṛṛuḥ. Yuɣal ikemmel abrid-is, dɣa-nni almi d Iɛeddi-nni, Tamaziɣt, Larebɛa, yewwi-d akk din isefra, almi yelḥeq ur Micli. Asmi yewweḍ ur Micli, ugin ad t-ǧǧen ad iruḥ. Di Micli ḥemmlen-t aṭas, ula d tanṭelt-is deg usqif n ṭṭmana di Micli, din i yenṭel, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Yuɣal Si Muḥ Umḥend cehrayen i t-ǧǧan di Micli. Mkul ass wa t-yarḍen. Win isɛan ayaziḍ izla-t-id, win isɛan awtul izla-t-id, win isɛan aqelwac izla-t-id, win isɛan izimer izla-t-id. La t-ttɛaraḍen cehrayen. Almi wwḍen cehrayen, yenna-yas tura ma ihda-ken Rebbi, ad yi-teǧǧem ad kemmleɣ abrid-iw ar Tunes fḍar. Yuɣal yewweḍ-d, almi i d-yewweḍ la place-nni n Micli, yenna-yas walakin, uqbel ad ruḥeɣ, ad wen-d-awiɣ kra isefra dagi di Micli. Yuɣal yewwi-asen-d isefra dinna di la place-nni n Micli, wa asefra aneggaru i sen-d-yewwi, icekkeṛ-iten-id. Yenna-yas aql-aɣ newweḍ-d ɣer Micli. Yeqwa-d lɣaci, mkul wa seg ad d-ittiɣwis. Neɣli-d di lmakla lɛali, aksum d aɣelmi, mkul wa yeǧǧa ccɣel-is. Win ḥubben